Kèyaè nèka ketika maso' sowarghâ, sè jelas èghibâ ta' èghibâ sampèyan mangkèn sè hadir nèka. Ghulâ belum tentu. Kèng ghulâ akatènga ka sampèyan, lho. Apa ca' ghellâ' ongghuwân, Ka'? Ghulâ mangkèn hadir ka kèyaè, ghulâ ta' kennal. Kèng ghulâ mangkèn hadir, sampèyan kan kennal ka ghulâ. Mon sampèyan maso' sowarghâ, sènga' ling-jhelling ghibâ ghulâ. Ca'na èdina'è lowar bi' dhibân, pa' ècokè'è labâng, mo. Macem-macem. Sampèyan dhi kanton tara kaèmbung lowar kassa. Dâpa' ghân ghâlâdhâk, abâ mè' macem jâgâ bulâna kolè' bâdâ sètan arè. Maca ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," bâli'i pèttong kalè. Maka sètan è sekitar sampèyan bhâkal buru. Mon sampèyan la maca ayat kursi, sampèyan pagghun tako', sampèyan buru. Èteppa' karè ngapa dinna' mon èbâlâi mèlo ghellâ' dinna'? Èro nutup, Bu. Ghulâ mangkè compo' lo' biyasa nutup, tokang bukka' ngetthok, kadhâng. Maksoddhâ ghulâ compo' mon pangajiân ta' toman nutup du'a, coma mokka' bân Fatihah, Bu. Allah. Teppa' orèng ngapa kakè, Bu? Pas cè' sarana ghâllu rèng dinna' rèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Basori Zaini sè sanget abdhina amolja'aghi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Munir Busiri, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Muqaddas Jamaluddin Thayyib, jhughân sanget abdhina ngagungngaghi. Bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir malem mangkèn, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sedikit pun, ta' mengurangi ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaran dhisaèpon, tokoh masyarakat sè hadir, sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, dan alumni, dan juga muhibbin, simpatisan, sè malem mangkèn sami-sami rabu è ka'dinto tempat, dâ' ka sadhâjâ tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngèrèng sè partama, kaulâ sareng ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. Sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan. Molaè dâri nè'mat sè palèng rajâ, cèkka'an Islam bân iman è atè bân è dâdâ kaulâ ajunan. È malem samangkèn kaulâ sareng ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè nè'mat sehat, èparèngè nè'mat sempat lèngghi dâ' ka tempat sè molja, adu'aaghi ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ghi ka'dinto Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Ismail Abdullah Amin. Samoghâ'â kasaèyan, kamoljâ'ân akadhi malem mangkèn ka'dinto sareng Allah ta' èparèngaghi coma è dhunnya dâ' kaulâ ajunan, sampè' dâ' ka akhèrat kaulâ sareng ajunan samoghâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapagghun dhâddhi orèng molja, kalabân catatan sadhâjâ sè hadir èpapolonga kalabân para kiyaè, para ghuru dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan. Dâri alam petteng èghibâ dâ' ka alam sè tèra'. Dâri pettengnga bhudhu èghibâ ka tèra'na èlmo. Sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ'â kaulâ sareng ajunan dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dan seluruh adik-adik santriwan santriwati yang hadir. Tadi sudah dinyatakan dan disampai uraikan sareng ghuru kaulâ sadhâjâ sareng ajunan, èngghi ka'dinto Kiai Haji Basori Zaini, bahwa adu'aaghi orèng matè sè kebetulan sè èdu'aaghi nèka teppa' ka ghuru, maka ghellâ' èdhâbuwaghi barakatun azimatun. Èngghi. Kenapa penjelasan Sa Ismail ka'dinto, ketika bâdâ santrè adu'aaghi ghuru, justru sè èbahas bahwa santrè ollè barokah sè rajâ? Mè' ta' èkabâlâ mon ghuru sèdhâ èdu'aaghi bi' santrè, ghuru nèka bhâkal maso' sowarghâ. Anapa mè' ta' èbahas sanèka? Kenapa kok tidak dibahas mon bâdâ kiyaè sèdhâ èdu'aaghi bi' santrè, kiyaè nèka bhâkal maso' sowarghâ? Ta' èbahas sanèka, tapè sè èbahas, mon kiyaè èdu'aaghi bi' santrè, maka santrè nèka bhâkal ollè barokah sè rajâ. Anapa mè' santrè sè èbahas? Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Anapa mè' ta' abahas kiyaè maso' sowarghâ? Karena Kiyaè Ismail nèka bi' panjhennengngan èdu'aaghi bân ta' èdu'aaghi pagghun maso'. Anapa mè' sanèka? Sanèka nèla. Kanjeng Nabi adhâbu sèttong hadis, bahwa amal nèka aghili kalabân aghili dhibi' ta' ghâ'-pegghâ', pas ènyamaè jariyah. Jariyah nèka dâri jarah. Aghili, jariyatun. Aghili ta' ghâ'-pegghâ'. Ka'dinto salah satunya ilmun yuntafa'u bihi, èlmo sè abarokah, èlmo sè amanfaat. Kè Ismail nèka sèdhâ, sampèyan santrè ta' osa bâdâ adu'aaghi umpama, tadâ' sè ngosos umpama, tadâ' sè atahlil umpama. Sadhâjâ ibâdâ panjhennengngan sè èkalako ghânjhârânna pagghun aghili ka Kè Ismail. Sampèyan lè adâ' sè adu'aaghi, ta' osa bâdâ hol umpama. Sadhâjâ ibâdâna panjhennengngan sè èkalako sabbhân arè, bârâmpa èbu bânnya'na santrè è Al-Fattah, maka sadhâjâ ka'dinto bhâkal aghili secara otomatis dâ' ka Kè Ismail. Apa napa? Kè Ismail adalah pendiri pertama pondok pesantren otabâ lembaga pendidikan Al-Fattah. Sehingga madrasah sè ètempati nè, mangkè sampèyan ta' ngosos, èkennengngè na'-kana' nadhoman, "Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani." Sampèyan ta' ngosos nadhoman nèka èbâca aghili ka kiyaè nèka secara langsung. Kelas 2, anadhoman kèya. "Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani dzakaun." Aghili ta' aghili ghânjhârânna? Kelas 3 nadhoman kèya. "Fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudamma fatmu man hafihi au tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi." Aji, apa di pasal budak ghellâ' è dinna' rèya. Èngghi napa èngghi? Kelas 6 anadhoman. "Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira maliki." مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا. Ghi' anadoman, ghi' ta' èbâca kètabbhâ, ghi' ta' rabu ghuruna, ghi' ta' terjadi molang, ghi' ta' terjadi ngajhi. Ghânjhârânna nadhom bait-bait kètab sè èbâca nèka aghili dâ' ka kèyaè, akadhi ollèna santrè bânnya' sè maos. Saè ta' saè? Saè ta' saè? Oke, mon la sennem la bâgiyân wa-towana jhâ' rèngan bâk ter-pènter, kapan ustad ta' lem dâteng, nadoman-nadoman kèng pas sambi lagu demo. Sambi nyarè ebbak pas èthok-ghâthok bân cantèng, "Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki, musalliyan ala nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa, wa asta'inullaha fi alfiya, maqasidun nahwi biha mahwiya." Apa jân kencang? Kelas men. Aduh, Kè Basori Zaini ta' bettah dâri dâlem nyambit kèya. Ta' ghâmpang malaè na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Sabâ, Ka'. Dinna' lo' ngoca' ko' tako' molèna yâ, Mbok. Entar dâ'-adâ' ngrè. Kèyaè èdu'aaghi, ta' èdu'aaghi sareng santrè, pagghun kèyaè nèka ollè kèrèman ghânjhârân. Jelas? Paham? Sampèyan adu'aaghi Kè Ismail otabâ ta' adu'aaghi, sampèyan ngaholè ta' èyaholè, pagghun Kè Ismail maso'. Lha, mangkèn pertanyaanna sanèka. Mon Kè Ismail nèka la jelas maso' sowarghâ, mon Kè Ismail nèka la jelas salamet, lha mangkèn mè' parlo èyaholè nè? Alumni hadir, wali santri hadir, santrè sè nè'-kènè'an hadir. Anjâlè apa tadâ' kabbhi berkat aja? Bânnè ka sampèyan sombhângan ghi. Sombhângan. Majâr napa ta' majâr? Aberri' napa ta' aberri'? Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Wah, jiyâ nyambit kabbhi, makè ta' aberri' kan samar mon la nyarèng dâ. Ahahaha, dâ' remma, Bung. Sella ta' aberri' ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Ollè mennem berkat bân lakèna, jâ. Ajâ mon teppa' kana sè kabbhi makè asar ta' osa atana' lagghu', jâ. Enjâ' aberri' kabbhi, ta' ngghi, Buk? Sampèyan makè ta' nyombhâng pèssè, sampèyan makè ta' aberri' obâng, kan hadir nèka nyombhâng. Yâ nyombhâng ma' tadâ' berkat, yâ. Yâ kan la nyombhâng. Bâberkat nèka karè ètana' nèka mon sampèyan ta' hadir kan bâru, ta' ngghi? Iyâ, ngo' hadir nèka mon sampèyan rabu pas èbâghi ka dhâ'âr. Mon sampèyan ta' rabu kan bâru èman, ta' ngghi? Dhâddhi makè ta' aberri' kan hadir nèka la nyombhâng sampèyan, Bu. Mangkana taon dâteng bâdâ acara tèghâl ta' osa nyombhâng la hadir bâriyâ bhâi. Insyaallah haul sakalèyan aghi' pas notop ta' osa bâdâ kèya, yâ. Wa tuan rumah èpabangkrut, dâ. Sella èlmo èampongè dhunnya ghi' èpaghemmeddhâ. Awet rapa rempa' bâsakola'an jâ' èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, mon Kèyaè Ismail nèka la jelas sowarghâ, Bapak Ibu. Mon ghuru nèka la jelas salamet. Mon kèyaè nèka la jelas bhâjjhrâ, anapa mè' mangkèn parlo èbâdâ'aghi acara rajâ kadhi nèka? Sombhângan, hadir, ngantok mangkèn sampèyan entar è jâ-kajâ, lesso è jâ-kajâ, sengka è jâ-kajâ. Meskipun mungkin sè hadir nèka ta' niat ngajhiyâ kabbhi, yâ, bâdâ sabâgiyân kèng ana' mè' tèbung-palembungan, yâ entar sakalè dâ' iyâ. Bâdâ sabâgiyân kèng penasaran, polana koca' Kè Kholil Yasin cè' ghântengnga èko jhâlân. Wuh, pampèttong bân aku arè jhughâ, ghi, Bu. Ta' la kèdingngaghi sè ro'-noro' ta' la pacangko'. Apa ca' kotak dâggi' moto tellor ka kènè'. Lah, kalau kiai sudah jelas selamat, mon la Kè Ismail jelas sowarghâ, mon la Kè Ismail nèka jelas bhâjjhrâ, anapa mè' parlo bâdâ'aghi acara? Waduh, nga' dhing mantan nèka è attasna. Adâ mon ghâgghâr makè koca' ngalto' ta' andi'. Pakai sound system, ada kameramen, pakai konsumsi dengan biaya yang besar. Mè' parlo èbâdâ'aghi nèka. Jhâ' rèngan makè ta' èyaholè pagghun sowarghâ nèka, Kèyaè. Makè ta' èdu'aaghi, ajunan setiap abhâjâng, ajunan setiap ngajhi ghânjhârânna aghili ka kèyaè. Mè' ghi' parlo èyaholè mangkèn. Parlo èkaonèngè, Bapa' Ibu hadirin, mangkèn ahol ka'dinto aslina bânnè kabhutowanna Kè Ismail, tapè justru kabhutowanna ghulâ bân sampèyan santrè ajâgâ sambhungan dâ' ka kèyaè, ma'lè ghulâ bân sampèyan bingkèngan padâ èghibâ ka sowarghâ. Jelas? Paham? Iyâ, mayu molè mon paham. Iyâ, mon la paham, apa ghi' ghâbâlâ? Iyâ, ngabâlâ orèng paham, coba rèpot. Setiap kèrèman du'a mangkèn, setiap usahana sampèyan mangkèn, saya nyatakan, bukan kebutuhan Kè Ismail untuk dhâddhi orèng salamet è ajunanna Allah, tapè nèka sebagai bentuk kaparlowanna kaulâ bân sampèyan untuk ajâgâ sambhungan, ajâgâ talè dâ' ka kèyaè, sehingga Kè Ismail bingkèngan maso' sowarghâ. Mon sampèyan mangkèn entar, mon sampèyan mangkèn nyambhung ghuru, maka insyaallah kaulâ bân sampèyan bingkèngan èghibâ bi' Kè Ismail ka sowarghâ. Amin. Kè Ismail nèka bingkèngan, Ka', kapan maso' sowarghâ èambâ' malaèkat, ngghi? Kè Ismail nè. Mon nèka enten langsung maso' dâ' sè ngambâ' nèka. Ca' ghellâ'. Èngghi, nèka background, nèka background. Background bhendher nga' nèka. Nèka nyamana background sè bhendher, ngghi. Dhâddhi acara haul sè sèdhâ bâdâ fotona. Kan nèka fotona, ngghi? Èngghi, dhâddhi sè dâpa' omor nèka, Fok. Nèka abit ghi' tangè, Bu. Nèka bhendher. Lah, karena sanèka ghulâ toman ka acara haul sè èpasang coma foto ghulâ. Acara haul, ghulâ ghellâ' pagi, ghulâ ghellâ' pagi kaonjhângan dâ' ka daerah Pelengnga'an Dâjâ Pamekasan. Ngghi? Acarana napa? Haul. Acarana haul, sè èpasang foto ghulâ kadhibi' è attas. Pengajian umum dalam rangka 1000 hari, pas ètolès nyamana. Dhisana, pas foto ghulâ sè èpasang. Enjâ' è bâbâ orèng pas ngoca', "Nèserra kana' sè matè ghi' ngodâ ko'." Adi bun pojok ngoca', "Eh, mennè yâ mè' cè' ghântengnga ko'." Neng-enneng cara noro'aghi, Bu. Dhâddhi mon nèka kan èpangghi, nèka sè odi', nèka sè èdu'aaghi mangkèn. Ngghi. Jelas? Dhâddhi kèyaè nèka mangkèn, la. Nèka bingkèngan ketika maso' sowarghâ Kè Ismail nè, èambâ' malaèkat. "Kèyaè, ka kemma sampèyan?" "Sowarghâ ghulâ, malaèkat." "Engkèn dhimèn, Kèyaè, jhâ' endher maso'. Mè' pola bâdâ santrèna sampèyan sè èghibâ'â ka sowarghâ èngghi." Ah, nèka. "Mè' pola bâdâ alumni sè lambâ' toman ngajhi ka sampèyan, bi' sampèyan èghibâ'â." Bentè' ghâllu malaèkat ghi' tèngghu sè nyombhâng rowa sè èghibâ'â. Sè ta' nyombhâng rowa, sè la ta' nyombhâng berkat ngèbâ tello', jâ. Apa jâ' ghellâ' ta' dhâng-paddhâng jâ' sampèyan, kan? Akhèrra bi' Kè Ismail nèka ètèngghu daftar. Wah, santrè nèka bânnya' sè entar, nyombhâng kabbhi, entar kabbhi, ngakan kabbhi. Berkat ngèbâ kabbhi. Akhèrra ca'èpon Kè Ismail nèka mator ka malaèkat, "Malaèkat, mon santrè ghulâ bân alumni pas èghibâ bi' ghulâ, bânnya' malaèkat kadhi napa?" Malaèkat pas adhâbu, "Hatta walau kanu adadatan nujum." Makè padâ bân bitongnga bintang è langngè', mon sampèyan kasokan abhâkta, bhâkta kèyaè, ghibâ kabbhi kèyaè, ghibâ kabbhi alumni, tatangghâ sampèyan sè kasokan, ghibâ alumni sè toman ngajhi, ghibâ santrè sè mangkèn pagghun ngajhi, ghibâ. Torè. Secara akal, ya, ini ketika maso' sowarghâ, sè jelas èghibâ ta' èghibâ sampèyan mangkèn sè hadir nèka. Ghulâ belum tentu. Kèng ghulâ akadhing ka sampèyan, lho. Apa ca' ghellâ' ongghuwân, Ka'? Ghulâ mangkèn hadir ka kèyaè, ghulâ ta' kennal. Kèng ghulâ mangkèn hadir, sampèyan kan kennal ka ghulâ. Mon sampèyan maso' sowarghâ, sènga' ling-jelling ghibâ ghulâ. Coba dinè luar bi' dhiban, bae cokè' labâng. Macem-macem. Sènga' mon sampèyan maso' sowarghâ, sènga' jhâ' maso' sowarghâ kadhibi', ghibâ ghulâ. Ongghuwân, Ka', jhâ' maso' kadhibi', makè ka sowarghâ mon kadhibi' ganggu. Apa kalakowa ka bârâ' tadâ' orèng, ka dâjâ tadâ' orèng. Nèka makè bârâ'na kalowar polè sampèyan. Torè maso' areng-bhâreng, ghibâ'aghi ghulâ. Orèng soleh nèka bisa ngibâ orèng. Orèng soleh nèka bisa nyafa'atin. Kè Ismail ngibâ sampèyan, ghulâ ghibâ bi' sampèyan karna sampèyan kennal ka ghulâ mangkèn. Mon ling-jelling ghulâ pas tadâ' è lowar, ghibâ. Ghulâ akatèng, sènga' jhâ' kettè', lho. Mandhâr padâ maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nèka maso' sowarghâ santrè nèka èghibâ kabbhi. Mangkana mangkèn acara rajâ kadhi ka'dinto bânnè kabhutowanna kèyaè. Sekali lagi saya nyatakan, bukan kepentingan Kè Ismail. Kè Ismail ka'dinto èdu'aaghi ta' èdu'aaghi, sampèyan ghânjhârânna pagghun aghili kabbhi. Karna maso' ka ilmun yuntafa'u bihi, ilmu sè manfaat. Sampèyan sè onèng abhâjâng, kèng marghâ kèyaè dhimèn mokka' lembaga. Sampèyan onèng ngajhi, kèng marghâ kèyaè lambâ' molang. Mon bânnè kèyaè sè molang, mon bânnè kèyaè sè mokka' lembaga pendidikan, kaulâ bân sampèyan ta' kèra ngajhi. Sampèyan ngajhi kèng sabâb kèyaè lambâ' mokka' pendidikan. Sadhâjâ èlmo, sadhâjâ amal, sadhâjâ kalakowan sè èkalako bi' sampèyan aghili secara otomatis dâ' ka kèyaè ta' bu-ambu. Dhâddhi, makè ta' èdu'aaghi pagghun ta' rogi. Mè' bâdâ'âghi hol, kaulâ bân sampèyan sè bhuto ajâgâ sambhungan ma'lè èghibâ bi' kèyaè dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Pabânnya'è sampèyan dhusana, Bu. Pabânnya'è dhusana. Kèng mon bi' Kè Ismail èghibâ, sampèyan pagghun ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Sampèyan, Ka', ka Sorbhâjâ, Ka', ghi ka Sorbhâjâ, ghibâ sepèda, sepèda blong. Sepèdana tadâ' sorat, sepèda celleng. Bânnè bârnana celleng. Makè potè mon blong celleng ghi, yang ghi. Sala ngibâ sepèda blong, sampèyan paghi' nyongkèl todhi' nyèkkep. Sampèyan sepèdana blong kabbhi, nyèkkep todhi' kabbhi. Kèng mon sè ngawal sampèyan Kapolres Bhângkalan, è Sorbhâjâ polisi ta' kèra bâdâ bângal nyeddup sampèyan, Ka'. Jelas, ènggi? Sampèyan sepèdana blong kabbhi, Ka'. Sepèdana sala blong sampèyan nèka, ghi' nyèkkep todhi'. Kèng mon sè ngawal è adâ' Kapolres Bhângkalan, Kapolsek Sorbhâjâ ta' kèra bângal nyeddup sampèyan. Bânnè tako' ka sampèyan, tako' ka sè ngawal sè dâ'-adâ' sè asaragaman konèng, jho. Mobil sè amonyè tenut, tenut. Mè' teppa' ka ambulan sè ngawal, nè. È, pokok la jiyâ la, monyèna polisi pokok la. La ta' tao. Sampèyan bânnya' dhusana, mon parlo ghânjhârânna ta' bisa maso' sowarghâ. Kèng mon Kè Ismail sè abhâkta sampèyan ka sowarghâ, malaèkat ta' kèra nya-tanya, "Eh, maso', maso', maso'." La nyella è lowar, yâ, maso' èko. Insyaallah kaulâ ajunan salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Makanya, salah satu ulama, As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki menyatakan, "Al-aba'u tsalasah." Rèng seppo nèka tello', rèng seppo tello' nèka kodhu jâgâ, rèng seppo tello' nèka kodhu hormat, rèng seppo tello' nèka kodhu kabhâghusè. Mon tello' nèka èhormat, èkabhâghusè, kaulâ bi' sampèyan è dhunnya bhâkal jhâjâ, è dhunnya bhâkal bhâjjhrâ, è dhunnya bhâkal salamet, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pasèra saos? Bhinar, Cong. Lakar sanèka sapora, bânnè kèng thak-nyenthak kaènggi. Bânnè kèng kasar, bhunten. Lakar pidato nè kodhu pasanta', arapa mon ta' èpasanta' sampèyan ngèdhâ. Dhâddhi mon ghellâ' pidato, ibu-ibu hadirin yang berbahagia. Marilah kita berdoa kepada Allah. Ibaba. Dhâddhi bhunten, bânnè ghulâ kèng kasar, bhunten, ngghi. Orang tua yang pertama sè kodhu èjâgâ, sè mon èjâgâ manossa bhâkal bhâjjhrâ è dhunnya, è akhèrat maso' sowarghâ. Ulama menyatakan, "Man waladaka," orèng sè alahèrraghi sampèyan ka dhunnya. Pasèra? Rèng seppo binè', rèng seppo lakè', rèng seppo. Sakèng dhâri moljâna rèng towa sampè' Allah memposisikan orang tua itu berdampingan dengan Allah. Ketika Allah dawuh, "Anishkur li wa liwalidaik." Anishkur li, sopajâ asokkor sampèyan manossa, li, dâ' ka sèngko', dhâbunaèpon Ghustè. Wa liwalidaik, bân dâ' kaduwâ orèng towana sampèyan. Ca'èpon ulama, ta' ètarèma orèng sè asokkor ka Allah kèng ka rèng towa duwâ' nèka bângal, bân ta' ètarèma orèng sè bhâghus ka orèng towa duwâ' kèng ka Allah nèka ta' asokkor otabâ kofur. Duwâ' nèka kodhu padâ kalako. Ka Allah sokkor, ka rèng towa sokkor. Arapa? Sè mabâdâ ghulâ bi' sampèyan nèka Allah kèng sabâbbhâ orèng towa. Ghulâ bi' sampèyan sè mabâdâ Allah kèng lèbât rèng towa. Jhâ' ghulâ bi' sampèyan bânnè Mister Bean. Ta' pon Mister Bean bâdâ lampu pas ghâgghâr ka bâbâ, dhi, Bu, yâ. Bâdâ polè Dono Warkop ro ghâgghâr kèya lambâ' iyâ. Ghulâ bâru onèng ternyata Dono Kasino Indro nèka lo' lèbât embu', lèbât lampu. Tangghi. Lambâ' film ghi' hitam putih TV potè celleng ro, Bu, enga' sampèyan. Bâdâ film Mister Bean, bâdâ film Warkop nèka pas bâdâ lampu di attas pas ghâgghâr ka tello ka paving ro. Tangghi. Lambâ' TV ghi' ta' abârna, Ka'. Mon terro abârnana ghi' berri' kaca biru. Kapan kacana èpasang, alhamdulillah, makè ghighina biru kabbhi dâlem. Taon bârâmpa, taon 99 sekitar, ghi. Ghulâ enga', lambâ' ghulâ ghi' kènè'. Mangkèn pagghun kènè'. Jhâ' ghellâ'. Yâ, dengan ghulâ ombâr di tèmor, "Kèyaè rabu, kèyaè rabu." Can bu-kembu, "Eh, aslina nè' kènè' kan." Oh, jhâ' pang-pentong bân aku arè biko agè, Bu. Aslina nè'-kènè'. Kaulâ sakènè' karo orèng ngetthok. Terros ajjhân, Bu', sè ngagem mèla' dhiyâ kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah sè abâdâ'aghi manossa, tapè parantara orèng. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, wa fisaluhu fi amain. Ada proses orang tua sè nyama bapa', bâdâ rèng towa sè nyama ibu, merasakan su'ubatil hamli, malarat ngandung. Ngandung malarat ta' malarat, Bu'? Ada su'ubatil wiladah, malarat arembi', nyèksa ta' nyèksa? Wa su'ubatir radha'ah, malarat ta' nyosowè. Nyosowè malarat ta' malarat? Hah? Bâdâ sè ngoca' malarat, bâdâ sè ngoca' ta' malarat. Dârem? Ghâmpang. Mon nyosowè ghâmpang, sapa sè èsosowè gitu? La nyosowè nèka la ulama sè adhâbu wa su'ubatir radha'ah, malarat ta' nyoso. Bâdâ nama bisa nyosowè ghâmpang. Mangkana bâdâ lagu sanèka, "Jasa ibu pada manusia sangat berharga, mengandung, melahirkan dalam derita, merawatnya, mengasuhnya penuh kesabaran, tengah malam terbangun karena tangisan. Ana' marè nyoso, eppa' nyoso." Neng-neng nè'-kènè', neng-neng jâ' ro'-noro' ta' tao kakè. Ajâ nè'-kènè' soro molè, kala molè kaadâ' kè, kala molè kaadâ'. Jhâ' bâdâ ghi-dâggi kandhâna rèng towa kakè, jâ. Lè kan èngghi, ta' èngghi? Bâdâ polè, ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung, melahirkan, menyusui anak juga bapak. Kalau gitu lagu ini kan. La kedua, orang tua sè anyama bapa' bân embu', ka'dinto wajib hormat, ka'dinto wajib pabhâghus, ka'dinto wajib jâgâ. Mon la duwâ' ka'dinto èjâgâ, mon la bapa' bân embu' nèka èpasaè. Sè partama, Bapa' Ibu, kaulâ bân ajunan bi' Allah bhâkal èjâgâ è dhunnya sampè' ka akhèrat. Ngghi. Pasèra sampèyan sè usaha ta' ghellem sukses? Pasèra sampèyan usahana ta' lancar, alako ta' ghellem ollè? Coba sampèyan mon ghi' andi' rèng seppo, rèng seppona parèngè obâng, Ka'. Ongghuwân nèka, ongghuwân. Mon adhâghâng sampèyan bangkrut, ajhuwâlân sampèyan ta' lem paju, alako tadâ' ollèna. Coba sampèyan, rèng seppo nèka mon bâdâ bi' sampèyan parèngè obâng, jhâ' pas sampè' mènta. Nèka kaulâ tahadus bi' nèka kandhâ ghi, acarèta ghi. Dan kaulâ nèka setiap 2 arè sakalèyan, Ka', nèka aparèng obâng ka rèng seppo kaulâ. Padahal enten ta' parlo pèssè, kèng bi' kaulâ èparèngè. Setiap 2 arè sakalèyan pastè èparèngè obâng. Nèka tahadus bi' ni'mah. Dan kaulâ ngabâlâ ka'dinto mè' pola sampèyan bâdâ sè aniyat ngalakowa, èyatorè. Kèng alhamdulillah, sajân aberri' nèka bânnè jân tadâ' dhi' kaulâ, Ka', èngghi. Bi' Allah èghântè'è min haitsu la yahtasib, dâri jhâlân sè ta' èkasangka. Ongghuwân nèka. Padahal rèng seppo nèka ta' bhuto pèssè, bhunten, kèng bi' kaulâ èparèngè. Bân 2 arè sakalèyan èparèngè. Mon ta' kèngèng kaloppaè, sampè' mangkèn nèka lho. Kèng alhamdulillah sampè' mangkèn dan kaulâ bi' Allah. Alhamdulillah, Ka', mon karo ngakan ta' malarat. Jhâng colo' ta' bi' mor-komor èngghi. Bhunten ongghuwân, Bu', ongghuwân, Bu'. Ongghuwân. Rèng seppo nèka coba bi' sampèyan parèngè obâng. Dina makè ta' parlo, dina makè ta' mènta, pola rèng towa ta' endâ'. La tegghu', Bu'. Pola bapa' bâdâ la tegghu', Pa', dina, Pa'. Ghâbây jimat pola ta' èlè kabelliyâ. Sampèyan pas tegghu' rejhekkèna, insyaallah bi' Allah èpaghâmpang. Yâ, coma jhâ' terkadang kaulâ bi' sampèyan èman sè abâghi ka rèng, aberri' ka rèng towa bi' lebbi, pas tako' ka binèna. Oh, ngoca', "Wah, jhâ' engko' orèng lakè' pas tako' ka tang binè, yâ enjâ' kèng sambi ling-jhellingan tako' èkatèla' binè." Bânnè, bânnè kanto, bânnè kanto, sè bânnya' nèka neng Jhâbâ. Ngghi? Jhâbâ Tèmor. Tapè enten mon Bhângkalan nèka lo', tako' ka binè nèka lo' patè osom, ta' ènggi, Ka'? Buktèna è Bhângkalan nèka bâgiân è kèyaè bânnya' sè abinè duwâ', binè tello', binè empa', sè ta' ènggi? Mon ka tèmor Mekkasân nèka ta' osom, abinè duwâ' nèka ta' osom. Anapa? È bun tèmor nèka rata-rata kèyaè nèka takwa. Tako' ka sè towa. Bhângkalan, Bhângkalan tawakal. Tako' ka sè towa kèng maburu akal. Coba rèng seppo sampèyan parèngè obâng. Coba rèng seppona sampèyan ponapa sè èkaterro torodhi. Maka sampèyan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang. Mala, ca'èpon ulama sanèka nè, pasèra sè adu'aaghi orèng seppo salastarèna asolat, maka sampèyan bi' Allah ta' kèra èpapegghâ' rejhekkèna. Nèka nè bâcana. Salah, Bu', pèrengngaghi, Bu', pèrengngaghi, ghi. Mè' pola bisa èamallaghi, mon sampèyan ghi' ta' bisa aberri' obâng, karna sè èbâghiyâ tadâ', mon parlo ghi' mènta ka rèng towana, amallaghi nèka nè. Setiap lastarè asolat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Soko nèka jhâ' ènḍâr obâ sèlana ghâllu. Papagghun sampèyan pas maca nèka nè, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Nèka èbâca pa' kalè. Nomer lèma' pas paterros, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Apal? Siap ngamallaghi kèra-kèra? Ongghuwân, Ka'? Amallaghi samènggu bhâi sampèyan, mon rejhekkèna ta' lancar, ghulâ ongghâi ka compo', santap. Kor ten-ghânten. Engko' tho cè' santapna. Kan ongghuwân, ongghuwân nèka, ongghuwân. Orang tua atau yang kedua guru. Guru. Dhân kaulâ toman andi' carèta. Bâdâ sèttong orèng è Banjarmasin, Ka'. Onèng Banjarmasin sampèyan, ghi? Banjarmasin ta' onèng? Kombhângan nèka lao', Bu. Nah. Ajiyâ mon èbâlâi pas dâ' iyâ rèng dinna' jiyâ. Yâ ènggi ka' kemma mon kadhâ' jhâ' ghudhâ, Pa', sampèyan. Jhâ' kodhu lèbât Sorbhâjâ. È Banjarmasin nèka bâdâ sèttong orèng nèka alako ta' lem hasèl, Ka'. Alako ta' lem hasèl, adhâghâng ta' lem paju. Mala dhunnya sè bâdâ èpatadâ' kabbhina ghi' jhuwâl. Akhèrra dâlem kabâdâ'ân cè' malarat nèka mè' acarèta ka sakanca'an, "Dâ' remma kè' ko', mè' pas cè' malarat, Ka'. Mè' pas engko' rè musibah cè' rajâna. Aghâ' pèssè la bâdâ'â, pèssè la kennèng long-polong, ana' sakè' ghibâ ka ma' sakè' tadâ'. Kapan la para' soghiyâ, sepeda motor budhulan aghin rèyan èpatadâ'." Akhèrra bi' kancana, "Ente', kakè jiyâ pola mè' toman andi' sala ka rèng towa binè' otabâ ka rèng towa lakè'?" "Enjâ' rèya, engko' biyasa ka rèng towa. Sampè' satèya ko' hubungan." Pola ka ghuruna. Pas enga' sè orèng, "Oh iyâ, engko' lambâ' aslina ongghu ta' amit sè ka Jhâbâ." Dhâddhi orèng nèka dhimèn toman sèttongnga bulâ dâ' ka sèttong kèyaè. Kèyaè nèka sè èkabulâi nèka sè amit, amit istirahatta. Bânnè amit ka Jhâbâ'â. Amit sè ngabulâ ghi' istirahatta bi' kèyaè, iyâ, dinèn istirahat ka compo'. Pas terros èpakaloppaè ta' abâli polè, pas abinè pas mangkat ka Jhâbâ, pas usaha ka Banjar. Akhèrra bi' kancana, "Kakè jiyâ karo dâ' iyâ, coba satèya kakè jiyâ mènta sapora ka kèyaè. Ghu'-lagghu' rè bulân, sanapa bulân aghi' sè kèyaè jiyâ andi' jadwal è Banjar. Coba kakè ghu'-lagghu' acabis mènta sapora ka kèyaè." Akhèrra entar, pas acabis ka ghuru nèka. Pas ta' langkong asapora kèyaè, ta' langkong kèyaè saporana. "Dhân kaulâ kalèro, dhân kaulâ sala." "Arapa, Cong?" "Dhân kaulâ dhimèn sè kalowar dâri pondhuk dâri ajunan nèka bânnè amit ambuwâ kèng amit istirahatta. Neng-enneng è compo' terros èpakaloppaè, pas abinè kaulâ pas terros berangkat ka Banjar ta' amit polè." "Yâ enjâ', na', ta' sala mon karo jiyâ." "Bhunten, Kèyaè, nyo'on sapora'aghi. Tako' dhân kaulâ kèngèng bâlât dâri pondhuk. Tako' dhân kaulâ kèngèng andi' sala. Sapora'aghi ta' langkong." "Enjâ', na', tadâ' apa-apa. Tang du'a pagghun ka kakè, na'. Ta' kalèro kakè jiyâ mon karo jiyâ." Kalabân izin Allah, Bapak Ibu hadirin, è daerah Gunung Celleng, Gunung Celleng, Gunung Petteng, Banjar. Èngghi la gunong ka'iyâ pon, kaulâ ta' tonèng kèya kèng nemmo carètana nèka. Jhâ' makè Gunung Petteng panè lampu tèra' nèka. Gunung Celleng, Ka', è Gunung Celleng. Nèka pas bâdâ ghunong bi' orèng nèka èjhuwâlâ. Saponapa? 28 juta. Ana mè' èjhuwâlâ. Ya, wallahu a'lam napa sè andi' ghunong nèka orèngnga kèng nyèmpang kèng èjhuwâlâ 28 juta. Akhèrra sè orèng nèka Mè' pas hajhât ka ghunong nèka. Terro èbelli, yâ. Karna nèka la kim-mukim è Banjar la ama-roma bân binèna. Akhèrra nyarè otangan 28 juta pas èkabelli. Kalabân idinna Allah, saamponna èbelli 28 juta. Ternyata ghunong nèka pas èbelli bi' ahli proyek. Nèka èkala'a batu barana sehingga èbelli sanapa? Èbelli 2 M. 2 miliar, onèng 2 M sampèyan, Bu? 2 M jhâ' mon kabelli cendhul ngambâng ghâlâghâ rè, Bu. 28 juta, Ka'. 28 juta. Èbelli 2 M. Èkala'a batu barana sareng pangosaha. Salastarèna nyo'on sapora dâ' ka ghuruna. Torè, kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi mangkèn nèka sebagai bentuk introspeksi. Mon kaulâ bân sampèyan alako ta' lem sukses, usaha gagal, terro kadhâng musibah rajâ, torè nga'-kènga'è. Mè' pola toman ka rèng towa duwâ' kaulâ bân sampèyan andi' kalèro. Mon ka rèng towa kaulâ bân sampèyan lulus, pola mè' ka ghuru kaulâ bân sampèyan toman kalèro, toman sala. Duwâ' nèka èntarèn, duwâ' nèka pèntaè sapora, duwâ' nèka pasenneng, duwâ' nèka pabhunga. Mon duwâ' nèka èpabhunga bân èpasenneng, kaulâ bân ajunan sareng Allah bhâkal èangka', kaulâ bân ajunan sareng Allah bhâkal èpabhâjjhrâ. Mandhâr saka'dinto bâdâna kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Al-aba'u tsalatsa, rèng seppo nèka tello'. Yang pertama, man waladaka, orèng sè alahèrraghi. Pasèra? Bapa' embu'. Sè nomer duwâ', man 'allamaka, orèng sè molang. Pasèra? Kèyaè. Nèka nè, Ismail. Dan juga Kèyaè Basori Zaini, Kè Munir Busiri, bân sadhâjâ kèyaè-kèyaè, para asatid sè bâdâ è ka'dinto. Nèka tamaso' orèng towa. Asy-Syaikh Az-Zarnuji nèka abahas antara rèng seppo binè' bân ghuru. Sè orèng seppo binè' malarat ghellâ' ngandung. Ngandung berrâ' ta' berrâ', Bu? Berrâ' ta' berrâ'? Rèng lakè' mon terro tao jhâ' ngandung nèka malarat, coba sampèyan nyarè nyèyor sè berrâ'na 2 kilo bâ' ka tabung bât-bât bân sampèr. Ajum'at jhâ' toro'aghi, ka jeddhing ghibâ. Ta' ènggi, Bu? Jhâ' bit-abit samènggu bhâi mon ta' mencret, yâ. Apa? Bânnè kèng ta' berrâ' ngandung rè, Bu? Ta' ènggi? Bilâ-bilâ kandungan 8 bulân, 9 bulân, ka' makèlèp-salèpan bân lancèng ghântheng, bân rèng lakè' ghântheng, haram ta' atolè, Bu, jâ. Mèkkèrè atolè, jhâ' dhing andhep ka bâbâ adâ' karèna pètè' sè èpènyang. Jhâ' dhing asèkot Avanza ka adâ', dâ, yâ. Mon bâdâ pa-apa jhelling nang ghindâ, iyâ ka adâ'. Tèdung mon la towa nèka serba rèpot, ta' ènggi, Bu? Tèdung aghentang nga' Mercy, Bu. Tèdung mèrèng nga' trèk kotta'an robbhu. Tèdung napang tako' nimba. Kita paleddu, Bu. Serba rèpot, dimma rèng lakè' tao. Adâ' rèng binè' laèn rembi'ing, ta' ènggi, Bu? Mon adâ' iyâ, roh, tarik napas. Tarik, keluarkan. Tarik napas, terus, Nak, terus, terus. Terus, Nak, terus. Heeh, pèlak, pèlak, terus, terus. Sekejap lagi, terus. Kapan la dâ' iyâ jâ makè sè lakè' lega è lowar, ta' ènggi, Ka'? Makè rèng lakè' padâ sossa, Bu, kèng karo ta' noro' ajhân. È lowar ta' toju' sakalè, ka tèmor, ka bârâ', ka lao', ka dâjâ. Kèng rèng lakè' makè sossa, roko' ghi' abi' tello bungkus. Ngandung luar biasa malarat. Coba, mon rèng lakè', Bu, mon rèng lakè' ta' osa ngandung, Bu, rèng lakè'. Rèng lakè' èkabâlâ ngandung bhâkal lèngèr, Bu. Ta' osa ngandung, kènè' èkabâlâ ngandung mon rèng lakè' kelleng. Rèng lakè' aparèksa ka dokter, dâpa' ka dokter, "Assalamualaikum, Pak." "Napa, Mas?" "Kaulâ aparèksa'a panyakèt, macem ta' nyaman bhâdhân kaulâ." "Mas, sampèyan mon aparèksa'a panyakèt, jhâ' ka kanto orèng ètto'." "Dâ' remma, Pak?" "Sampèyan kèdhi' tèdung ghâllu samalem, lagghu ghi' lagghu kemmè dâ'-adâ' bâddhâi butol bi' sampèyan. Dhâggi' kemmèna ghibâ ka kanto bi' kaulâ èparèksa'è." "Oh, èngghi, Pak, molè ongghu." Jhâghâna tèdung ghi' lagghu sè lakè' dhuli akemmè, Ka', èngghi bâddhâi butol. Pan marè akemmè, pas kemmèna èsabâ' è bâbâna mèja dâi. Sè lakè' abhâjâng sobbhu, sè binè' asapowan. Ta' ètemmo jhâ' bâdâ butol, èkennèng dumpak, pas dumpak kemmè. Padâ sakalè, Ka', èngghi. Bâ tako' èghighiri bi' sè lakè', bi' sè binè' èellap bân kerbuk, èellap èpabersè. Marè èellap, pas butolla kosong, pas èghibâ ghâlem jeddhing. Èkemmè'è dhibi'. Ah, ta' osa bâjângaghi dâ' remma padâ ta' tao carana engko', Ka'. Itu, Pak, karè ngapa dinna' rè pakai carana? Ta' ghellâ', Bu. Karè sakit kocak gitu. Sapa? Hahaha. Marè èkemmè'è dhibi' bi' sè binè' pas èpabâli polè kemmèna dâi. Bu, sè lakè' jhâ' ta' tao jhâ' kemmèna binèna. Oh, èghibâ kol bellu' ka dokter nèka. Dâpa' ka dokter pas èbâghi. Ya, Dok, èko. Dokter maso' ka laboratorium pokol 9, haram kol 12 ghi' ta' marè. Istilahna sakemmè, ya akepok. Engka' kemmè apa rèya? Ini paling lakè' andi' kemmè nga' rèya. Kalowar kol 12, sè lakè' pas ètanya'aghi, "Dok, lastarè èparèksa, Dok?" "Lastarè, Mas." "Èpangghi?" "Èpangghi." "Sakè' napa?" "Palang, Mas." "Palang dâ' remma, Dok?" "Sakè' napa, Dok?" "Positif." "Positif, positif sakè' napa ghulâ, Dok?" "Bânnè positif sakè', sampèyan ngandung samangkèn." Bu, sè lakè' nèka ghâgghâr langsung ageblak, Bu. Padâ kabâlâ ngandung langsung, bah, robbu ghâgghâr, dâi. Kolettong nang ghin ram-sèram cèpon, ka, Bu. Bi' dokterra, "Adhu, sampèyan nèka anu, Ka', sampèyan nèka dhigghâl la palèman ghâllu, Ka', ghulâ kemmè polè, parèksa polè, ruwet ghulâ mangkèn." Bi' marghâna kemmèna sampèyan, jè. Pon sampèyan la palèman ghâllu, la palèman, ghulâ kemmè polè, parèksa polè, tako' kèng bâdâ sè kalèro. Molè ongghu, ebbhu, mangkè la molè nèka ghâjâ' mowana tèghâ bâdâ bân kertas sè poccat. Potè. Paèdhâng romana èamba' bi' sè binè'. "Ka', mè' cè' sossana kèng sakè' apa kakè, Ka'?" "Adhu, palang, Lè', mon satèya, Lè'." "Palang dâ' remma, Ka', sakè' apa, Ka'?" "Bânnè masalah sakè', Lè'." "Apa, Ka'?" "Positif." "Positif, positif dâ' remma, Ka'?" "Engko' ghu ta' pas ngandung, Lè', satèya." Enjâ' sè binè' sè aghellâ' tèghâ melkot padâ bân pèkolan. Adhu, ca'na sè binè', "Saporana, Ka'." Sapa sè mon èno' koju' jâ? Ana' sapa jâ, Bu? Ollèna jâ-apana, pas mon nyèdhâ iyâ, sè. Cèrè ghubâlâ, mon sarèna jâ' acerrèng, ollèna acerrèng kèya, jâ. Adhu, sapora, Ka', sapora, arapa, Lè', arapa? Aslina ghulâ kèng tako' èghighiri sampèyan. Arapa, Lè'? Aslina kemmèna sampèyan dumpa. Ah, terros? Tako' èghighiri bi' ghulâ èghântè'è kemmè ghulâ, Ka'. Ah, terros? Sè ngandung bânnè sampèyan ghulâ, sè kakè sè ngandung, Lè'. Èngghi, Ka'. Alhamdulillah. Anèka rèng lakè', Ka'. Ta' èngghi? Rèng lakè' mon èkabâlâ bân dhibi' ngandung, kalènger. Kèng mon èkabâlâ sè binè' sè ngandung asojud sokkor, Ka'. Arapa? Ta' tao jâ' ngandung mella. Laèn rembi', èng, Bu', adhu. Binè ghulâ rembi', noro' ghulâ, Ka', ka dâlem. Ta' neng è lowar. Tako' neng kadhibi' è lowar maso' kèya ghulâ. Èngghi, binè ghulâ nèka nyandhâr ka ghulâ, ghulâ sè nyondhâng. Rembi', andi' ana' duwâ' ghulâ, Bu'. Èngghi, kèng enten lo cè' towana, ghulâ kalahiran taon 90, dhâddhi mangkèn omor 13 taon. Jhâ' binèya polè, Pa', dheng-dhengngen, yâ, wong. Tawakkal, yâ, kok. Dhâddhi nyandhâr ka ghulâ nè'-binè'. Dhâddhi ghulâ ngèdhing kabbhi. Tarik napas. Keluarkan. Ngèdhing kabbhi. Ghulâ cè' ghulâ bâdâ è dâlem. Tarik napas. Terus, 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 terus. Kapan la para' sobbhu ro? Wah, ca'na ta' nèka ta' bisa nèka, nèka naghi nambâ jhâlân nèko ca'na bidan. Nambâ jhâlân dâ' remma, dâ'? Yâ, jhâlânna bâji' nèka ta' naghi parajâ'ân. Parajâ'ân bân apa, ca'na ghulâ? Yâ, bân ghuntèng ta' nèka. Tanya'aghi, mon marè ghuntèng ghâbây apa karèna jâ, ca'na ghulâ? Ta' ghellâ' marè kèng kore, ho. Ca'na bidanna, "Bhunten, Tat, nèka kèng ana' nèka lè kalowar." Dhâggi' pola ana' kalowar èjhâi', èpabâliyâ polè. Oh, yâ mon sanèka ta' napa, kèng jhâ' jhâi' kabbhi dinah, ghânèka. Rèng lakè', rèng lakè', dâ' remma. Artèna ghulâ nèka acarèta betapa dahsyat, betapa sulit, betapa susah antara hidup dan mati seorang perempuan melahirkan seorang anak. Ta' èngghi, Bu'? Mangkana sampèyan bâlessâna ta' gung-tanggung. Èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Man mata tulqan, mata syahida." Pasèra orèng binè' lahir, Ka'. Ternyata ketika lahir, Pas sèdhâ, ca'èpon orèng Teloko, ca'èpon orèng Compo', ca'èpon rèng Durjân, matè arana'an. È kanto padâ arana'an, ghi. Ketika lahir, pas embu'ung matè, napa nyamana? Apa? Napa kok? Rembi'. Matè rembi' sapa sè ta' tao, Ka'? Èngghi matè rembi'. Nèka mon è Compo' bâdâ istilana, mon bâdâ rèng lahir pas embu'ung matè nèka nyamana arana'an, ca'èpon. Matè arana'an. Man mata tulqon. Pasèra orèng sè matè arana'an? Pasèra orèng sè matè ketika alahèrraghi? Kanjeng Nabi adhâbu, "Mata syahida." Maka orèng sè matè nèka syahid fil akhirah. Persis padâ bân orèng sè matè aperrang fi sabilillah ketika ajâgâ è alam barzakh. Sakèng dâri mosyaqqatta rembi', adâ' polè bâlessâna. Bahkan, ketika orèng binè' nèka rembi', Bu, ketika orèng binè' nèka lahir, ketika bâji' nèka kalowar, èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Kayaumin waladatha ummuha." Bâji' sè lahir nèka ta' andi' dhusa. Embu'ung sè rembi' dhusana padâ tadâ' sakalè. Embu'ung nèka persis padâ bân lambâ' ghi' kalowar dâri embu'ung kèya. Dhâddhi ana'na bâji' ta' andi' dhusa, embu'ung dhâddhi bâji' kèya ta' andi' dhusa. Sakèng dâri rajâna ghânjhârânna orèng rembi', polana rembi' nèka sanget mosyaqqah. Jelas, Bu? Dhâddhi sakalèyan sampèyan rembi', sakalèyan sampèyan lahir, korpas dhusana, Bu. Korpas dhusana. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma' lè korpas kabbhi. Jhâ' ghellâ' karo kèng tao marembi' sampèyan, Ka'. Rajâ faèdana, mangkana sampèyan pasabbhâr, tinggal, jhâ' nya'-bânnya' serro. Setiap sakè' nyapora dhusa, setiap sakè' ngangka' dârâjhât, lahir dhusana sampèyan tadâ', ta' ontong pas tinggal dhunnya tadâ' polè bâlessâna èpapolong bân orèng syahid fi sabilillah. Bânnè kalakowan gratis, Bu, èpasasowai kalabân berrâ'na sampèyan. Mangkana sampè' orèng lakè' bân orèng binè' dâ' ka ana' kama wajib bhâghus ka bapa' bân ka embu', ca'èpon hadis lebbi bhâghus dâ' ka orèng towa. Mangkana tello', ummuk, ummuk, ummuk. "Ya Rasulullah, ila man abar?" Dâ' ka pasèra ghulâ kodhu bhâghus? Qala, "Ummak, embu'ung kakè." Qala, "Tsumma man ya Rasulullah?" Marè ka embu' pasèra? Qala, "Ummak, embu'ung polè." Qala, "Tsumma man ya Rasulullah?" Marè ka embu' ka pasèra? Qala, "Ummak, ka embu'ung polè." Qala, "Tsumma man ya Rasulullah?" Marè ka embu' pasèra? Qala, "Abak, bapa'na kakè." Embu', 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 baru bapa'. Embu'na tello', bapa'na sèttong. Iku mon sè bunda jârèya. Ngara nyangghuy rowa binè tello'. Maksotta embu' nèka bhândhing tello' ètèmbhâng, Mbah. È masjid kèyaè akhotbah sanèka, embu', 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 bapa'. Kapan molè Jum'at bapa'na pas ngoca' ka ana'na, "Cong, ca'na kèyaè ghellâ' sè maca khotbah dâ' remma, embu'na tello', eppa'na sèttong è koma." Ah, ca'na bapa'na, "Kalana' kabâlâ ka embu'na è dâpor, rè." Ana'na bân tarongko ka embu'na, "Bu', Bu', Bu', ca'na kèyaè ghellâ' è masjid embu' jâ tello', bapa'na ngettong." Embu'na tempong massa' ghângan sè embu'. Pas ètanya'aghi bi' embu'na, "Ca'na sapa, Na'?" "Ca'na kèyaè masjid sè maca khotbah." "Bânnè, Na', kakè sè nyoro kabâlâ ka engko' jâ sapa èko?" Bi' bapa' soro kabâlâ, embu'na pa' ta' nyambit sakalè, terrong sè ètegghu' nèka pas ètogel èpaancor. Marè èpaancor terrong pas èbâddhi mangko', pas, "Ya', Na', kala la bâghi ka bapa', kabâlâ rowa binè polè mon terro èpaancor padâ bân terrong rè èko." Apa macem-macem ada grup nèka, nèka mungkin bâdâ kètab ta' kèra mandhi, Ka'. Ta' kèra mandhi la, pas koca', "Lè', kakè kor sabbhâr engko' abinè polè, kakè budiyân bhâkal apajungan emmas è sowarghâ." Ta' kèra èdhi', Ka'. Binèna sampèyan, binè ghulâ èoddhiyaghi ta' bisa. Oh, ghulâ toman ngabâlâ, kakè ta' terro pajung emmas, Lè'. Nyambit tinggal ghulâ pajungnga ghâddhâng bhâi, Ka', èko. Ngara è akhèrat nyangghu bâdâ rèng juwâlân ghâddhâng. Malarat sampèyan rembi', Bu. Kèng sampèyan luar biasa ghânjhârânna. Ta' nyapo' rèng lakè' nè, Bu, ka rèng binè' kamolja'anna dâ' ka ana'. Mangkana ana' nèka, al-ummu ahaqqu, al-abu ahaqqu bit-tha'ah, wal ummu ahaqqu bil birri. Ana' nèka mon bhâghussa, wajib bhâghusân ka embu' bân ka bapa'. Padâ wajib bhâghus. Kèng pasèra sè palèng wajib èkabhâghusè? Embu'. Anapa? Mosakkona lebbi rajâ. Payana lebbi paya, nyèksana lebbi nyèksa. Kèng mon atoro'a, èro atoro'an ka bapa'. Mon embu' nèka nèserran, mon èpamondhughâ èman, polana ta' èpolong ngakan. Nèka. Bapa' mon atoro'a ka bapa', pancèng bapa' mangkat, mangkat ana' nèka èngghi. Kèng mon nèserra bân bhâghussa kodhu ka embu', polana embu' nèka sè cè' rajâna mosyaqqah, rajâ paya, rajâ nyèksa. Kèng bhunten ta' gratis, Bu', justru ontong sampèyan è akhèrat. Adâ' orèng nèka sè ghânjhârânna padâ bi' sampèyan bingkèngan, karna setiap sampèyan arabât na' poto, ka'dinto jihadda sampèyan fi sabilillah, padâ bân aperrang kalabân orèng kafir. Maka sampèyan sè andi' ana', sè nyèksa kalabân ana', sadhâjâ sampèyan ètolès kalabân sowarghâ. Insyaallah orèng binè' ghâlâghâ sareng Allah èpamaso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, embu' nyèksa ka ana' nèka luar biasa, Bapak Ibu hadirin. Rèng seppo lakè', kaulâ bi' sampèyan, ta' rembi' rèng lakè'. Lakar ta' ngandung, lakar ta' nyosowè, kèng rèng lakè' nyarè nafako, tako' ana' lapar, tako' binè mellas, mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, ta' tao panas, ta' tao ojhân, tengnga dâgâ bungko', ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi, ta' ènggi, Ka'? Ta' ènggi? Sampè' rèng lakè' nèka ca'èpon rèng Madhurâ ngangghuy èlmona kocèng, bângal patè, tako' lapar. Ta' ènggi, Ka'? Bânnya' rèng lakè' alako ka Malaysia, ghâgghâr dâri bangunan, matè. Mè' dâgâ matè è Malaysia, tako' ana' bân binè ta' ngakan. Alako TI ka Pangkal Pinang, èkarobbhui tema, matè. Majâng ka tasè', karem, matè. Kèng demi sèra? Demi ana' bân binè. Nyèksa luar biasa kaulâ bi' sampèyan. Kèng sadhâjâ nèka ta' èlang sia-sia, sadhâjâ kabbhi nèka bâdâ bitongan amal ibadah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Makanya seorang anak nèka sanget kodhu nèka. Mangkana pantes rèng towa nèka bi' Allah èpagandhèng kalabân orèng, rèng towa duwâ' nèka èpagandhèng kalabân Allah è dâlem Al-Qur'an, sampè' Allah adhâbu, "Anisykur li wa liwalidaik." Kangko asokkor, wa liwalidaik, bân kaduwâ orèng towana. Karna rèng towa duwâ' sè malarat ka kaulâ bân sampèyan luar biasa. Ca'èpon ulama, parènta ka'dinto bergandeng, sè ta' bisa èkalako sèttong kodhu èkalako duwâ'. Ta' ètarèma orèng sè asokkor ka Allah, ka rèng towana langka bân bângal, otabâ bhâghus ka rèng towa, kèng ka Allah ta' asokkor, maka ta' ètarèma. Sehingga wâ'-duwâ' nèka dalam posisi fi haddin sawa, kodhu padâ. Jelas ènggi? Paham ènggi? Mandhâr kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ na' poto sè saè, sè bhâghus ka orèng towa. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', man allamaka, ghuru. La Imam Az-Zarnuji, rèng towa nèka la luar biasa. Mon dhâ-padâ ta'at orèng manossa nèka, kamma ango' ta'at dâ' ka rèng towa otabâ ta'at ka ghuru. Sanèka contona. Mon bâdâ orèng towa nèka marènta, "Cong, kakè satèya entar ka lao', yâ," nèka rèng towa sè marènta. È bâkto ka'dinto abhârengan ghuru marènta, "Kakè entar ka dâjâ." Bi' rèng towa èsoro ka lao', bi' ghuru èsoro entar ka dâjâ. Sè ètoro'a sè ka'emma nèka. Ca'èpon ulama kodhu makaadâ' parèntana. Lho, kok bisa ghuru? Jhâ' rèng towa nyèksa luar biasa sè alako. Ulama adhâbu, rèng seppo nèka murabbil jasad. Rèng towa nèka nyèksa malarat, kèng rèng towa nèka coma ajâgâ bhâdhân. Sementara ghuru nèka murabbir ruh, ajâgâ rohani. Rèng towa nèka coma ajâgâ ana' è dhunnya tako' labu, ajâgâ ana' tako' lapar, ajâgâ ana' tako' mellas. Ajâgâ ana' tako' èteppa'è apoy. Sementara ghuru nèka ajâgâ santrè bânnè coma è dhunnya, sampè' ka akhèrat tako' santrè maso' naraka. Nèka tanggung jawab kèyaè. Mangkana kèyaè nèka lebbi kodhu pakadâ' è dâlem bab masalah to'at. Polana kèyaè nèka tanggung jawab bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèr. Nèka sè bhâkal ngèbâ ka sowarghâ nèka. Rèng towa, ana' bân rèng towa è akhèrat nèka bisa apèsa, Ka'. Makè è dhunnya canggi' buru nyèksa rèng towa. Kèng è akhèrat mon ta' kalèro, ana' bân rèng towa nèka patang buru. Rèng towa nemmo ana', rèng towa buru. Ana' nemmo rèng towa, ana' buru. Lakè nemmo binè, lakè buru dâri binè. Binè tageppok bân lakè buru jung-buruwân, tako' èpèntaè tolong. Mala antara sèttong bân laènna patang nyongkottaghi ka naraka. Lakè ghulâ ka naraka, embu' ghulâ pa ka naraka, ana' ghulâ pa ka naraka, marghâna nèka ghulâ. Bo, kabbhi patang nyala'aghi. Kèng mon ghuru, bânnè patang nyala'aghi, tapè justru ghuru sè bhâkal ngangkè santrè èghibâ ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Mon rèng towa, bhunten, mangkana Allah adhâbu, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Wujuhun yauma idzin musfirah, dhahikatum mustabsyirah, wa wujuhun yauma idzin 'alaiha ghabarah, tarhaquha qatarah. Ulaika humul kafaratul fajarah." Dhâbunaèpon Ghustè, patang Patang buru rèng towa bân ana' è akhèran, Bu'. Ana' ka rèng towa, rèng towa ka ana', patang nyèmpang. Kèng ghuru bhunten justru nyarè. Mala ca'èpon malaèkat, sèra sè èghibâ'â kèyaè. Èsarè bi' kèyaè nèka tong-sèttong è naraka. È dimma tang santrè lambâ' sè ampo alako? Dimma tang santrè lambâ' sè ampo ngajhi? Mayu noro' engko' ka sowarghâ, noro' engko'. Èangkès kaulâ bân ajunan. Pramèla ka'dinto, haul mangkèn. Saya nyatakan sekali lagi, belum tentu kebutuhan Kè Ismail dâ' du'ana ghulâ bân sampèyan, tapè mon ghulâ bân sampèyan jelas bhuto ajâgâ sambhungan dâ' ka kèyaè, sehingga èbâdâ'aghi haul bân taon, ma'lè ghulâ bi' sampèyan ta' pegghâ' kalabân kèyaè. Jelas? Makè è dhunnya saos orèng nèka mon la ka kèyaè ta'atan, ta'dhiman, bu, luar biasa, Ka'. Èngghi. Mangkana mon kèyaè lambâ' nèka ta' patè alèm, kèng dhâddhi bhuju', ngghi. Lambâ' orèng nèka kan ta' alèm, kèng dhâddhi bhuju'. Mangkèn orèng lem-alèm ter-pènter. Jhâ' ghulâ ghi' bâri' malem ka sakaonjhângan dâ' ka Rèdhâ Nongkèsan Sampang, bâdâ sèttong bhuju' nyamana Bhuju' Lancèng. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Mè' nyamaè Bhuju' Lancèng anapa nèka?" "Nèka lambâ' dâtengnga mondhuk, Tad. Ghi' ta' abinè, ghi' ngodâ, pas matè. Polana matè ghi' ta' abinè, pas dhâddhi bhuju' nyamana Bhuju' Lancèng." Ghulâ mèkkèr, "Ya Allah, sakèng dhâri bhâghussa rèng lambâ', ghi' bujang, matè, dhâddhi bhuju'. Mangkèn andi' binè empa', matè, dhâddhi jhârângkong." Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, Ka', jhâ' sakèng odi' lambâ' ghulâ buk dhâddhi bhuju' kèya pan matè. Bhuju' kènè'. Ca' ghellâ'. Kènèng bâlât dhâggi' bi' bhuju' rè, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' nèka orèng rang-rang kèng pan matè dhâddhi bhuju', matè dhâddhi bhuju'. Ghulâ toman kaonjhângan dâ' ka daerah Keramat, ka bârâ' ghi. È Keramat nèka 48 bhujung. Adhu, ghulâ mèkkèr lambâ' nèka kan rang-rang orèng. Mon pas sakobhurân 48 bhuju', sadhisa dhâddhi bhuju' kabbhi, sèdhâ tonga dhâddhi bhuju', jhârâjâ sèdhâ dhâddhi bhuju', matèmor sèdhâ dhâddhi bhuju', persis bânnè ghâlâghâ rè. Matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi jhârângkong. Ontong mangkèn bâdâ lampu rè, Bu'. Abu, jhâ' adâ'â lampu nga' lambâ' rè, Bu', ghi' ta' èpandi'i la dhâddhi enthok ghân pa'-empa', Ka'. Allah. Torè, dhi' bâring bânnya' rèng matè kan, to. Bâdâ sè dhâddhi bhuju'. Adâ', Bu'. Kejjhâ' rèng matè dhi' bâring. Ta' ènggi? Dhâbuna Kè Musleh Adnan Mekkasèn, jhâ' bânnè karobis, jhâ' makè katèl salèbân. Sakejjhâ' matè, sakejjhâ' matè, sampè' è Bungka', è Buntemor kanto nè. Sampè' mon bâdâ rèng matè ta' ollè èsèyarraghi, asepakatan masyarakat. Sènga' bâgiyân sè matè jhâ' sa'-kassa', ta' ollè èsèyarraghi ka mik. Arapa? Mon sè matè èsèyarraghi, sè sakè' matè. Mangkana jhâ' ko'-tako', Bu', jhâ' ko'-tako', ghi. Bâdâ corona, tadâ' corona, matè pagghun bâdâ. Bâdâ corona, tadâ' corona, sakè' bâlâmbâ, Ka'. Kèng karo dhi' bâring bâk anè. Arapa? Abhâreng. Sakèng abhâreng, matèna abhâreng. Kèng mon bi' ghulâ kèr-pèkkèr, ango' abhâreng, Ka'. Ta' ènggi. Arapa? Makè ta' nyandhâ' ka tatangghâ, ta' jhubâ' ropa. Ta' ènggi. La kan ènggi. Mon la sakè' abhâreng, ta' osa maèn sandhâ'ân, sandhâ' bâng-sèbâng, kè' padâ sakè' engko'. Ta' ènggi, sampèyan andi' majhâdhi' è kampa', matè, tinggal telpon, "Sapora, Ka', yâ. Kakè bisana, pernah matè, engko' ta' bisa nyandhâ'." Jhâ' è dinna' è ding roma rè kamennèm sè matè, Ka'. Padahal makè kasennem padâ ta' entar kèya. Tapè kan andi' bâlâmbâ rèng matè rè, Ka', ènggi. Ta' osa kèra-pèkkèran ongghu, ènggi. La kala' sabiyasa, jhâ' ngal-bângal tako' mangkat kaadâ' noro' rombongan sampèyan. Yâ, jhâ' ko'-tako', arapa? Madâ corona, tadâ' corona, pagghun. Ghulâ bi' sampèyan tako' ghâllu, mangkana polana tako' ghâllu ghulâ bân sampèyan èko'-tako', ènggi. Corona ghi' ta' marè, pas èkabâlâ bâdâ taon èko. Marè èkabâlâ taon, pas bâdâ sèhèr ngangghuy drone, ngangghuy apa. Tako' ghâllu, mangkana èko'-tako'. Èkabâlâ bâdâ taon, bâdâ rèng lok-olokan panè' jâwâb, matè èko. Bâdâ rèng ca'-ngoca' panè' sambidhi robbhu èko, ta' ènggi, Ka'? Abu, èsokobâna Sampang, Bu', kadhârin tako' ka taon, panè' èkabâlâ bâdâ taon. Sèng malemma bâdâ rèng lok-olokan sè è dâlem lakè binè jhâ' pelkot ka dâlem kamarra. Iyâ, binèna sè kennèng taon è dâlem. Oh, bâ' ta' kalowar sakalè. Kapan ghi' lagghuna kalowar, alhamdulillah, Ka', sepeda motorra èlang. Bânnè taon ta' èna jiyâ. Mangkana sènga' jhâ' ko' ta' sampèyan jhâ' buru, Ka', mon bâdâ sowara, Ka'. Pola ta' èjâwâb, jhâ' jâwâb mon tako' teppa' ka taon, kèng jhâ' buru tèngghu dâlem kaca, jhâ' bâdâ orèng, jhâ' sè asowara. Mon tadâ' orèng, sètan nèka, Ka'. Mon sètan, maca'aghi ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," bâli'i pèttong kalè. Mon sètan, buru sètan rè, Ka'. Sampèyan dhi kanto terra ka embong lowar kassa. Dâpa' ghân ghâlâdhâk, abâ' mè' macem jâgâ bulâna kolè' bâdâ sètan arè. Maca ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," bâli'i pèttong kalè. Maka sètan è sekitar sampèyan bhâkal buru. Mon sampèyan la maca ayat kursi, sampèyan pagghun tako', sampèyan buru. Èteppa' karè ngapa dina' mon èbâlâi mèlo ghellâ' nèko? Ko' ta'? Apa? Lebbi sajjhâm, Ka'? Lanjut. Cè' padâna bhântang binè kakè, Bu'. Kapan para' toronna lanjut. Enjâ' mè' metto sè ngoca' lanjut ka engko' jiyâ. Sapa sè ngoca' ghi, Bro? Andi' lakè, Ka'? Iyâ. Arè la terro dhâddhi marduwâ ngono. Padâ ta' andi' dhâddhi marduwâ, dhâddhi martunga sè è roma marduwâ lo' pa-apa mana. Lanjut. Orang sampèyan. Korang, Ka', ghi? Yâ, ngonjhâng dhibi', Ka'. Wala pangajiân ghi ngampong ka madrasah, lho, ka pèro jhâ' buwâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon bâdâ sowara, Ka', mon bâdâ sowara, jhâ' kor-bukor buru, tèngghu dâlem kaca. Mon tadâ' orèngnga sètan, mon sètan maca'aghi Ayat kursi. "Wa la ya'uduhu," bâli'i pèttong kalè. Kèng mon èjhelling dâlem kaca bi' sampèyan pas bâdâ orèngnga sè asowara, Ka'. Bi' lebbi pas orèngnga maso' ka dâlem kandhâng, otabâ pas orèng ngantar ka sapèdana sampèyan, ayat kursina sabâ', kursina pèccolaghi ka cèthagghâ. Ajâ malèng sapèda, jhâ' toro' tèngghi. Pon, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi sè partama, rèng towa. Orèng sè alahèrraghi. Sè nomer duwâ', ghuru. Nèka sè kodhu jâgâ sambhunganna mangkèn nè. Lè kamma utama, ca'èpon ulama kodhu ta'atan ka ghuru. Anapa? Jhâ' rèng towa la cè' nyèksana. Rèng towa murabbil jasad, ajâgâ bhâdhân, ghuru murabbir ruh. Rèng towa tanggung jawab è dhunnya, è akhèrat bisa buru. Kèng mon ghuru è dhunnya èbâlâi, è akhèrat èsarè ka naraka, èghibâ ka sowarghâ, Ka'. Mandhâr abhârengnga bân Kè Ismail kabbhi ka sowarghâ nè. Amin. Allahumma. Sè nomer tello', rèng seppo nèka, "Man zawwajaka ibnatah." Orèng sè ana' binè'na èpakabin bân sampèyan nèka rèng towa kèya, mattowa. Ghârâ-ghârâ mattowa ghulâ bân sampèyan èpasalamet dâri zina, ghârâ-ghârâ mattowa èpasalamet dâri kaharaman. Jâgâ nemmo kopi, abâli' nemmo donat. Jhâjhân, Bu', mara jhâ' padâ yâ, Bu'. Mo pacè' sarana kakè jâ. Apa? Mandhâr ghulâ bân sampèyan ka rèng towa tello' nèka bisa èpangabhâktè. Amin. Bisa èpabhâghus. Amin. Sehingga mon la ka sè katello' nèka ghulâ bân sampèyan saè, insyaallah ghulâ bân sampèyan salamet. Amin. Allahumma. Mandhâr sadhâjâ èpasalametta. Amin. Allahumma. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين بالنبي خير الأنام وبأم المؤمنين. Asareng. يا مهيمن سلمنا والمسلمين بالنبي وبأم Sekalian lagi. والمسلمين. Semoga kaulâ bân ajunan sareng Allah kalabân barokana ghuru, para kèyaè, èpadhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa' sebagai kesimpulan, èbâli'na polè, Ka'. Acara haul malem mangkèn nèka bânnè kabhutowanna kèyaè, tapè kabhutowanna kaulâ bân sampèyan. Anapa sabâb? Kaulâ bân sampèyan bhuto ka ghuru nèka bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat. Bahkan ca'èpon ulama, ghuru nèka bahkan bisa unggul ka orèng towa, meskipun rèng towa nèka la nyèksa luar biasa. Tapè bânnè berarti pas ngèndhângngaghi rèng towa, bhunten, padâ wajib hormat, padâ wajib jâgâ perasaanna, padâ wajib kabhâghussin. Insyaallah mon rèng towa bân ghuru padâ èjâgâ, kaulâ bân ajunan jhâjâ bân molja dâri dhunnya sampè' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr bisa ngamallaghi. Amin, Allahumma. Ta' langkong, Ka', nyo'on sapora, tako' bâdâ bahasa sè kalèro. Tako' bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung. Tako' bâdâ bahasa sè èangghep masakè', Bu'. Tako' bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung sampèyan, bâghellâ' saporaghi, Bu', ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ sampèyan, Bu'. Ta' man-toman èngghi. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Nyo'on sapora mandhâr bi' Allah tapangghi neng kasempatan sè laèn. Dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridho Allah. Bhunten, Kyai Muqaddas, ya. Hah? Ta' napa kèyaè, kèyaè ghi. Bâdâ kèyaè ghi. Èro nutup, Bu'. Ghulâ mangkè compo' lo' biyasa nutup, tokang bukka' ngetthok, kadhâng. Maksoddhâ ghulâ compo' mon pangajiân ta' toman nutup du'a, coma mokka' bân Fatihah, Bu'. Allah. Teppa' orèng ngapa kakè, Bu'? Pas cè' sarana ghâllu rèng dinna' rèya. Manabi bâdâ bhendher. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ kasala'an, asli ombâr dâri kaèndhângan bhâdhân kaulâ dhibi', nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.